Od początku, od zarania, czyli od 1937 roku do lat obecnych. Jest także wykazana pewna przyszłość. Natomiast tutaj jest ta część, która dotyczy naszych wyrobów żółtych. To jest też kawał czasu, kawał doświadczenia, które nie dotyczy tej części żółtej. I to wszystko jest akurat tak zebrane chronologicznie, czasowo. Można prześledzić, jak huta stalowa zmieniała się zarówno w produkcji zbrojeniowej, jak i cywilnej. Ta historia naprawdę da dobry obraz naszego zakładu. Dziękuję bardzo Panie Prezesie i biorę posłów na świadków, którzy mnie będą odwiedzać, że postawię tak, żebym cały czas widział, jak się rzeczy biorą. Panie Ministrze, ale tutaj jeszcze mamy specjalny produkt. Nasze muzeum będzie mamy od Pani Dyrektor Wicery, która teraz nas osobiście ze specjalnym pozdrowieniem. Bardzo dziękuję. A Pan sobie odpoczął czasem od przemysłu obronnego, zbrojeniowego. Ale to też Państwo zwrócą uwagę, że dość obronny ten obrazek tutaj jest na okładce. Wprawdzie broń mniej nowoczesna niż... Mieliśmy ostatnio otwarcie wystawy. Myśleliśmy, że dzisiaj możemy Pana Ministra zaprosić do zwiedzania chociażby tej części Copowskiej, bo tam jest przemysł zbrojeniowy, pokazany bardzo ładnie, ale wiemy, że ze względu na prawa obowiązków. Myślę, że jeszcze będzie jakaś wizyta i już zapraszam w imieniu muzeum.